Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, телекомпани Иры эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст къуыри дӕргъы ӕрцӕугӕ ахсджиагдӕр цаутимӕ зонгӕ кӕнынц нӕ уацхӕссджытӕ ӕмӕ Биазырты Стелла. Скъола-интернаты коррекцион къласӕн радон ӕххуыс сӕрмагонд ифтонгад лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджыны номӕй. Популярон телепроект «Дзырд» ӕртыккаг сезон ӕввахс рӕстӕджы паддзахадон телеканал Иры эфиры. 450 ахуырдзау ӕвзонг натуралистты станцӕ уӕрӕх кӕны йӕ авналӕнтӕ, гом цӕуынц ног уӕлӕмхас кружоктӕ. Нӕ паддзахады экономикӕйы райрӕзты ноджы иу ахсджиаг къахдзӕф. Экономикӕйы райрӕзты министрады куыст цӕуы нӕ республикӕйӕ Уӕрӕсемӕ хъӕдырмӕг ласыны фарстыл. Министр Хъотайты Сӕрмӕт хъӕды куыст кӕнӕн фадыджы кусджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы банысан кодта, зӕгъгӕ, хъӕдырмӕгӕй райсӕн ис стыр пайда ӕмӕ ацы фӕдыздӕхӕны куыст нӕ бӕстӕйы экономикӕйы райрӕзтӕн фӕахъаз уыдзӕн ног ӕмвӕзадмӕ рахизынӕн. Хуссар Ирыстон фӕнд кӕны зынаргъ мыггаг хъӕдырмӕг Уӕрӕсемӕ ласын. Уый фӕдыл Хуссар Ирыстоны социалон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт фехъусын кодта, хъӕды куыст кӕныны фадыджы кусджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ацы къахдзӕфгӕнӕн исынмӕ суа бӕстӕйы экономикӕйы райрӕзты бындур. Сегодня по объективным причинам, вы прекрасно понимаете, за последние 30 лет в отрасли не было должного внимания со стороны государства, отрасль отстала у нас в развитии своем. И сегодня хотели бы обсудить с вами ряд предложений, которые могут вывести отрасль на новый качественный новый уровень. Что для этого надо со стороны государства, что со стороны предпринимателей. Естественно, во всем этом крайне важно это иметь в виду и ставить во главу угла все равно экологическую безопасность. Хъотайты Сӕрмӕт банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фадыг ӕдзӕллаг уавӕры ис 30 азы дӕргъы. Паддзахады ӕрдыгӕй ӕм ӕмбӕлон хъусдард здӕхт кӕй нӕ цыд, уый фӕстиуӕгӕн. Афтӕмӕй ма тӕрсы хъӕдырмӕгӕн гӕнӕн ис ӕмӕ уа стыр экспортон пайда. Уыимӕ иумӕ ма банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ цахӕмфӕнды проект дӕр ӕмӕ цахӕмфӕнды рауагъдад дӕр хъуамӕ зиан ма хӕссой экологийӕн, банысан кодта министр. Мы прекрасно понимаем, что за последние 10 лет в отрасли, отрасль была ориентирована на внутренний строительный рынок. Однако с сокращением объемов строительства надо искать другие рынки. И сегодня мы предлагаем установить квоты на вывоз бука. И то мы не можем вести речь о том, чтобы разрешить вывоз кругляка. Это даже не обсуждается, потому что это не убережет нашу экосистему. Хъотайты Сӕрмӕт ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фӕдыздӕхӕны куыст нӕ бӕстӕйӕн баххуыс кӕндзӕн рауагъдады ног ӕмвӕзадмӕ рахизынӕн ӕмӕ республикӕйӕн ӕддӕмӕ экспорт сорганизаци кӕнынӕн, куыд Уӕрӕсе, афтӕ ӕндӕр хӕларадон бӕстӕтӕм дӕр. Ацы хъуыддаг ахсджиаг у ӕвзонг бӕстӕйӕн, банысан кодта Хъотайты Сӕрмӕт. Амалиуӕггӕнджытӕ абон дӕр сты цӕттӕ сӕ куыст райдайынмӕ. Цӕмӕй нӕ продукцийӕ пайда кӕна, кӕсы Ирыстоны цӕттӕ кӕнджытӕ. Рабочий место-тӕ дӕр создавать кӕнджытӕ. Плюс уши рабочий место-тӕ дӕр уыдзысты легализован. Махмӕ основной титульный эдис тӕрсируно. Уырыссагау та бук. Я запаста сты ӕз куыд зонын, махмӕ где-то около 20 миллионов кубометров. Можно заготавливать где-то до 70 тысяч кубометров в год. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм хъӕдырмӕджы экспорт бор кӕй нӕ уыд, уый фӕдыл хицауады уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ айст ӕрцыд 2019 азы. Уӕрӕсейы Федерацийы сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Мария Львова-Белова ивгъуыд къуыри скъола-интернаты коррекцион къласӕн балӕвар кодта сӕрмагонд ифтонгад. Ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хуыз реализаци ӕрцыд нӕ бӕстӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджынты хсӕн цы бадзырд бафыст ӕрцыд, уый фӕлгӕтты. Ифтонгады ис алцыппӕт дӕр, цӕмӕй коррекцион кълӕсты цы сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц, уыдонӕн сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕной. Лӕмбынӕгдӕр нацӕн темӕимӕ базонгӕ кӕндзӕн Оттаты Алена. Ивгъуыд аз сӕрды Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджынтӕ Джиоты Айлита ӕмӕ Мария Львова-Белова бафыстой хӕлардзинад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысы фӕдыл меморандум. Уый фӕлгӕтты Цхинвалы скъола-интернаты коррекцион кълӕсты хъомылгӕнинӕгтӕ райстой сӕрмагонд ифтонгад. Уый сын фӕахъаз уыдзӕн сӕ куысты, иумиагӕй бандавдзӕн сывӕллӕтты размӕцыдыл, банысан кодта Джиоты Айлита. Один из пунктов это была помощь нашим деткам. И Мария Алексеевна, когда была здесь 26 августа на нашем государственном празднике, она вручила два сертификата. Это сертификат по спецоборудованию для школы-интернат города Цхинвал и для Центра психологической помощи, который будет при уполномоченном. И вот Мария Алексеевна сотрудничает с фондом «Страна для детей». Они нам прислали вот эти вот подарки, эти игрушки, эти наборы, которые способствуют именно когнитивному развитию способностей детей, сенсорному развитию. И эти подарки, именно эти игрушки предназначены для детей с коррекционных групп. Ну, я думаю, что другим деткам тоже будет интересно, потому что здесь очень много развивающих игр, они на динамику, они на координацию движений. Сӕрмагонд ифтонгады сты дзыхы дзырд фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн дыууӕ методикон пособи, сывӕллӕттимӕ къордгай кусыны сӕрмагонд хъазӕнты ӕмбырдгонд ӕмӕ ӕндӕртӕ. Джиоты Айлита бузныг загъта ахӕм лӕвары тыххӕй йӕ уӕрӕсейаг коллегӕйӕн. Мы выражаем огромную благодарность Марии Алексеевне и всему ее аппарату за то, что они нам помогают. Ведь они не только нам передали в дар вот это вот спецоборудование, у нас также были следующие пункты осуществлены. Это сюда она нам прислала неврологов и психологов, и помогли нам во многих, так сказать, делах правового регулирования. И мы, конечно, рады такому сотрудничеству, потому что, во-первых, международная интеграция, это сотрудничество и обмен опытом. Цхинвалы скъола-интернаты директор Сланты Элла банысан кодта, коррекцион къласы сӕ ахӕм ифтонгад тынг кӕй хъуыдис. И мы, конечно, очень рады, что дети могут получить дополнительную помощь, дополнительную помощь нашим дефектологам, логопедам, нашим психологам. Это оборудование для нас было, конечно же, очень важно. И спасибо всем тем, кто приложил к этому руку. Спасибо большое нашему руководству, которое не оставляет без внимания наших воспитанников. Джиоты Айлита загъта, дарддӕр дӕр кӕй кусдзысты ӕмгуысткӕнынады фарстытыл ӕмӕ уыдон уӕрӕх кӕныныл. Нӕ бӕстӕ куыд арызт у, цы цӕрӕгойтӕ дзы цӕры, цы зайӕгойтӕ рӕзы ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цымыдисон фарстытӕ кӕй цымыдис кӕнынц, уыцы сывӕллӕттӕн сӕ бон у ӕвзонг натуралистты станцӕмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ ӕппӕт дӕр базонын. Ам ахуырдзаутӕн амонынц дыууын дыууӕ уӕлӕмхас ахуырадон программӕйы ӕмӕ дзы ныры рӕстӕджы зонындзинӕдтӕ исынц 450 сывӕллоны бӕрц. Бынӕттон фаунӕ ӕмӕ флорӕйы дарддӕр ма ӕвзонг натуралистты станцӕйы музейы сывӕллӕтты зонгӕ кӕнынц ирон адӕмы истори, культурӕ ӕмӕ цардуагон мигӕнӕнтимӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны Тыбылты Эльвирӕ. Ӕвзонг натуралистты станцӕ нӕ горӕты скъолайы ахуыргӕнинӕгты зонгӕ кӕны нӕ бӕстӕйы цӕрӕгойтӕ ӕмӕ зайӕгойты дунеимӕ. Ам кусынц дыууын методисты ӕмӕ ахуырдзаутӕн амонынц дыууын дыууӕ уӕлӕмхас ахуырадон программӕйы. Ныры рӕстӕджы ӕвзонг натуралистты станцӕйы ахуыр кӕны 450 сывӕллоны бӕрц. Ног ахуыры азы станцӕйы байгом дыууӕ ног кружокы мыддарды ӕмӕ къӕдзӕхыл бырын ахуыр кӕныны фӕдыл. У нас сейчас уже есть пасека, у нас есть свой мед, как бы детей будем учить этому тоже. Может, кто-нибудь и заинтересуется, потому что это новый кружок. Мы решили в этом году больше уделить времени скалодрому и физической подготовке детей, потому что детям очень нравится. Станцӕйы хъомылгӕнинӕгтӕн сӕ фылдӕры кар у дӕс азӕй 14 азы онг. Уыдон уӕлӕмхас ахуырадон уагдонмӕ ӕрбацӕуынц урокты фӕстӕ. Сывӕллӕттыл иууыл стырдӕр тӕлмӕнтӕ ныууадзы удгас къуым, цыран сты хъӕддаг цӕрӕгойтӕ ӕмӕ мӕргътӕ. Бынӕттон фаунӕ ӕмӕ флорӕйы дарддӕр ма ӕвзонг натуралистты станцӕйы музейы сывӕллӕтты зонгӕ кӕнынц ирон адӕмы истори, культурӕ ӕмӕ цардуагон мигӕнӕнтимӕ дӕр. У нас есть краеведение, где детей водят в походы, ознакомляют их с природой нашего края. Также мы им прививаем любовь к земле, как мы обрабатываем, учим их обрабатывать землю, как выращивать овощи, как ухаживать за цветами. Алы ахуыры азмӕ дӕр станцӕйы кусджытӕ бацӕттӕ кӕнынц ног нывӕзтытӕ ӕмӕ хъуыдытӕ, ӕмӕ ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй зонындзинӕдтӕ райсыны ӕмрӕнхъ скъоладзаутӕ сӕ рӕстӕг арвитой цымыдисонӕй. Ам ахуыры аз райдауы фынддӕсӕм сентябры, уӕд райсынц ног ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. В начале каждого года детей посвящают винаты. В этом году еще проводим Бӕркадджын фӕззӕг. Это то, что мы выращиваем в течение, мы это выставляем, это будет как выставка. Где-то около трех-четырех раз мы проводим акцию «Очистим природу от мусора». Мы возим детей на разные участки, где мы очищаем именно от мусора. Алы кружокы дӕр ахуыртӕ фӕцӕуынц къуыри дыууӕ хатты. Къорд ис фӕйнӕ 8-12 сывӕллоны. Станцӕйӕн ис йӕхи транспорт дӕр, кӕцы сывӕллӕтты бынатмӕ фӕхӕццӕ кӕны горӕты дӕрддзӕф районтӕй. Мы подписываем договор со школами. Наши преподаватели ездят в школы и забирают свои группы, привозят и увозят. Мы сами их транспортируем. Мы планируем сейчас вывести еще разные породы кур. Вот, у нас есть уже куры амирукуана, порода амирукуана, которые износят нам голубые яйца. Дети очень бывают рады тому, когда они наблюдают за тем, как курица выводит цыплят, и вот это, и им нравится. Станцӕйы арӕх ауадзынц экскурситӕ ӕмӕ алыхуызон мадзӕлттӕ, нысаниуӕгджын боны цытӕн. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы къухдариуӕгад архайы пони кӕй хонынц, ахӕм бӕх самал кӕнын, коррекцион къордимӕ кусыны нысанӕн. Знауыры районы фадыгон инспектортӕ ивгъуыд къуыри бабӕрӕг кодтой не мбӕстӕгтӕй регистрацигонд ӕхсӕнгӕрзтӕ кӕмӕ ис, уыдон. Ахӕм басгӕрстыты фыццаг нысан у, ӕхсӕнгарз цы уавӕрты ӕфснайд у, афтӕ ма сӕ хицӕуттӕм лицензи ис ӕви нӕ, уый рабӕрӕг кӕнын. Милицийы кусджытимӕ уыди нӕ исӕн къорд дӕр ӕмӕ федтой ацы фӕдыздӕхӕны куыст куыд цӕуы, уый. Знауыры районы фадыгон инспектортӕ кварталы иу хатт бабӕрӕг кӕнынц не мбӕстӕгтӕм регистрацигонд ӕмӕ хорзӕхы нысанӕн лӕвар чи ӕрцыд, уыцы ӕхсӕнгӕрзтӕ. Сӕ хицӕуттӕм лицензи ис ӕмӕ хӕцӕнгӕрзтӕ дӕгъӕлы ӕхгӕд сейфты кӕнӕ ӕфсӕн скъапты ӕвӕрд сты уый рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Также фенӕн байда сӕ разрешительный документтӕ. Просроченный куацен адай изимот кӕнӕм, охраница кӕнӕм байда сты Увыд Знаурского района шалыме нӕуӕгӕй бадӕтта йӕ документтӕ ӕмӕ сӕ нӕуӕгӕй сараза, уӕдмӕ. Теджы кӕмӕндӕрты вӕййын байда ӕмӕ сын вӕййын байда просроченный сын вӕййын байда сӕ разрешительный документмӕ, уӕд по акту йӕ сызимот кӕнын байда ӕмӕ йӕ охранӕй не ахӕссын байда нӕхимӕ. Кокойты Ӕхсар ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсӕнгарз ма ист ӕрцӕуы уӕд, кӕд ӕмӕ йӕ хицау амард ӕмӕ йе ввахс хиуӕттӕй ахӕм ничи ис, ӕхсӕнгарз кӕуыл сфидар кӕной. Ахӕм басгӕрстытӕ фадыгон милиционертӕ ауадзынц республикӕйы районты дӕр. Лӕмбынӕг хъусдард здӕхт цӕуы, ӕхсӕнгӕрзты хицӕуттӕ ӕхсӕнадон фӕтк чи халы, нозт чи кӕны кӕнӕ наркотиктӕ чи пайда кӕны, афтӕ ма психикон низ кӕмӕн ис, уыдон рабӕрӕг кӕнынмӕ дӕр. Кӕд сӕм ахӕм категоритӕм исчи хауы, уӕд райст ӕрцӕуынц мадзӕлттӕ уыдонӕн сӕ ӕхсӕнгарз ӕмӕ лицензи ӕрисыны тыххӕй. Проверка ма кӕнӕм байда ху нӕ нозы, ху галиу нӕ кӕны, мигӕнӕн йӕ сыхагмӕ ма раскъӕфа, афтӕ йӕ проверка кӕн судимостын ху ма уа, наркология учеты ма состоят кӕна. Ӕвдӕрттӕ проверка кӕнын байдам, семья благополучный у, неблагополучный у, хылгӕнӕгтӕ хонесты, мӕ кӕд алчидӕр нормально закъӕттӕм гӕсгӕ соответствовать кӕны, уӕдӕ мӕ фӕстӕмӕ дӕттӕм мигӕнӕн, кӕд нӕй, уӕдӕ фӕстӕмӕ нарайсджын усы мигӕнӕн. Ӕхсӕнгарз цы уавӕрты ӕфснайд ис, уый фадыгон милиционертӕ бабӕрӕг кӕнынц рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕмӕ йӕ хицау хӕсджын у, цӕмӕй кӕм цӕры, уымӕ ма дӕгъӕлӕй чи хгӕны, ахӕм сейф кӕнӕ ӕфсӕн скъапп ӕмӕ йӕхицӕй дарддӕр дӕгъӕлтӕ макӕмӕ хъуамӕ уой. Бинонтӕй бар никӕмӕн ис, цӕмӕй йӕм уа уӕлӕмхас дӕгъӕлтӕ. Ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ барадхъахъхъӕнджытӕ райсынц, цӕмӕй ӕхсӕнгарз адавыны фадат ма уа ӕмӕ ӕнамонд цау ма ӕрцӕуа. Паддзахадон телекомпани Ир-ы эфиры йӕ куыст байдыдта телепроект «Дзырд-ы» ӕртыккаг сезон. Нырма уал уагъд сӕвзарӕн этап жюри аргъ кӕны уацмыс куыд бакаст ӕрцӕуы, уымӕн. Кастингы, кӕцы цыд ӕртӕ боны, хатт райстой 150 сывӕллонӕй фылдӕр. Уыдонӕй жюри равзӕрста 37 сывӕллоны. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ литературон телеуынынадон конкурс «Дзырдӕн» ис ӕрмӕст хиирхӕфсӕн нӕ, фӕлӕ ма хъомыладон нысаниуӕг дӕр. Конкурс сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕны ӕвзаг хуыздӕр сахуыр кӕнынӕн, ныхасы фӕрцы зӕрдӕйы тӕлмӕнтӕ радӕттынӕн ӕмӕ се сфӕлдыстадон миниуджытӕ раргом кӕнынӕн. Егъау телепроект «Дзырд-ы» ног сезоны хайад райсыны кастинг уагъд цыд ӕртӕ боны ӕмӕ дзы хайад райстой 150 сывӕллоны бӕрц, кӕцытӕ уыдысты республикӕйы алы районтӕй. Уыдон арӕхстдзинадӕн аргъ кодта сӕрмагонд жюри, кӕцыйы сконды уыдысты паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» кусджытӕ. Хатдзӕгтӕ сарӕзтой кастингӕн ӕмӕ равзӕрстой проекты 37 хайадисӕджы. Ныр проект уагъд цӕуы ӕртыккаг хатт ӕмӕ дзы хайад кӕй фӕнды, уыдон нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Ныр дӕр мӕнӕ ма 150 бӕрц сывӕллӕттӕ нӕм ӕрбацыдис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се хсӕн уыдис тынг бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ. Гъеныр мах та нӕ хъус дардтам сӕ цӕттӕдзинадмӕ уыйас нӕ, цас сӕ курдиатмӕ, ома куыд сырӕздзӕнис нӕ, кӕсӕм ӕм, куыд цӕттӕ у, куыд ӕй фӕнды. Жюрийы уӕнгтӕ сӕйраджыдӕр аргъ кодтой проекты хайадисджыты арӕхстдзинадӕн. Сфӕлдыстадон проекты ӕртыккаг сезоны куыд амӕй размӕ, афтӕ ныр дӕр йӕ хайад исджытӕн амонджытӕ уыдзысты Джиоты Оксана ӕмӕ Мамиты Григорий. Конкурсы хайад райсынмӕ ӕвзӕрст чи ӕрцыд, уыдонӕн райдайдзӕн сфӕлдыстадон архайд. Проект дзырды сӕйраг нысӕнттӕ сты курдиатджын фӕсивӕд рабӕрӕг кӕнын, ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ размӕ кӕнын. Проект стыр хайбавӕрд хӕссы ирон ӕвзаджы размӕцыдмӕ ӕмӕ популярондзинадмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн. Байгом кӕны ног нӕмттӕ, ног стъалытӕ, кӕцытӕ стӕй ӕрбахонӕн бынынц алыхуызон мадзӕлттӕм ӕмӕ уыцы мадзӕлттӕ ноджы барӕсугъддӕр вӕййынц уыдон фӕрцы. Фӕнды мӕ уый дӕр зӕгъын, ӕмӕ Мамиты Гри ӕмӕ Бестауты Юля хайад кӕм исынц, уый уыцы проект алыхатт дӕр вӕййынц хорз. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕ нӕмттӕ сты ныридӕгӕн брендтӕ. Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы эфиры проект ӕвдыст цӕудзӕн октябрӕй фӕстӕмӕ. Нӕ бӕстӕйы ивгъуыд къуыри фӕбӕрӕг сты волейболӕй иуыл тыхджындӕр командӕтӕ. Фыццаг бынат райстой паддзахадон университеты студенттӕ, дыккаг бынат республикон комплексон спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ, ӕртыккаг бынатмӕ та рахызт уӕлдӕр спортивон дӕсныйады скъолайы командӕ. Уӕлахиздзаутӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты кубоктӕ ӕмӕ грамотатӕ. Республикӕйы боны цытӕн фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет чызджыты командӕты хсӕн ауагъта турнир волейболӕй. Хъӕзтытӕ уагъд цыдысты паддзахадон университеты спортивон залы. Ерысты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ алы командӕ дӕр иннӕтимӕ акодта фӕйнӕ иу фембӕлды. Турниры уӕлахиздзау сбӕрӕг кӕныны тыххӕй хъазты фембӕлдысты паддзахадон университеты ӕмӕ республикон комплексон спортивон скъолайы командӕтӕ. Хуыздӕр ахъаздысты уӕлдӕр ахуырадон уагдоны студенттӕ ӕмӕ систы ерысты уӕлахиздзаутӕ. Дыккаг бынат бацахстой республикон комплексон спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Ӕртыккаг бынатмӕ та рахызт уӕлдӕр спортивон дӕсныйады скъолайы командӕ. Ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Гасситы Суслан. Волейболӕй нӕм нӕйдӕр хорз традицитӕ уыдис, ӕмӕ фӕнды мӕ сӕ сног кӕнӕм. Тынг дзӕбӕх размӕзӕты кӕстӕртӕ нӕм ис фӕсивӕдмӕ, сын дарддӕр дӕр фадат дӕтдзыстӕм. Ерыстӕм ӕрбацыд ӕмӕ командӕты хъазтмӕ хъус дардта спорты фарстаты фӕдыл президент ӕххуысгӕнӕг Зассеты Алан. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕджы стыр хъусдард здӕхт цӕуы спорты размӕцыдмӕ. Тынг ӕхсызгон мын у, ӕппӕт фӕсивӕд кӕй ӕртымбыл и абон. Диссаджы хъазахъхъаг дисы. Мӕ ма стыр бузныг фӕнды мӕнӕ организатортӕ дӕр, ай хуызӕн турниртӕ чи сарӕзта. Ерысты уӕлахизуӕвӕг ӕмӕ призон бынӕттӕ бацахсӕг командӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй, майдантӕй ӕмӕ кады грамотатӕй. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Гасситы Сослан ма сын радта волейболон пуртитӕ дӕр. Ахӕм уыдысты къуыри дӕргъы ӕрцӕугӕ цаутӕ хӕрзизӕр народон фембӕлдмӕ эфиры.